Башкортостан башлыгы Ради Хабировтың карары менән республикала елына 2 тапкыр апрельдән 3 һәм сентябрьдән 2 атнасында милли кейем көне билдәләнә. Бүген халкыбызның байкумарткыһы милли кейеме турында һүз алабыз. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшырабыз. Студияда Гөлсем Эштанова. Программабызның кунагы этнограф һәм дизайнер Башкортстан милли музейының гыйльми хезмәткәре Сәлимә Усманова. Һаумыгыз, Сәлимә. Хәерле көн. Сәлимә, инде хәзер бына шундый милли биҙәктәрҙе көндәлек кейемебеҙҙә ҡулланыу матур ғәҙәткә әйләнә башланды әйтһәк тә була, шулай бит? Эйе, ысынлап та был күҙҙең яуын алып тора, сөнки милли кейемебеҙгә тиң булған етерлек әйберҙәр юҡ. Милли биҙәгебеҙгә тиң булған биҙәктәр юҡтыр тип уйлайым. Сөнки ысынлап та ҡараһаң, һәр бер биҙәктең үҙенең ниндәйҙер фәлсәфәүи мәғәнәһенә ҡарағанда, уның бормалы булыуҙары, уның шундай матур төҫтәргә инеүе һәр ҡатынды биҙәй һәм шулай балаларды ла ир-егеттәрҙе биҙәйҙер тип уйлайым. Һәм дә күҙ тейеүҙән дә һаҡлай. Һеҙ бына өҫтәп ҡуйҙығыҙ, балаларҙың һәм ир-егеттәрҙең тип былай асыҡлап, аныҡлап үтеүегеҙ юҡҡа түгел, сөнки инде ысынлап та күнекте ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ кейемдәрен милли биҙәктәр менән биҙәй. Ир-егеттәр ҙә инде бына галстук, ҡыя элмәле костюмдар кейә башланы. Балаларыбыҙҙың милли кейемдәре әлеге ваҡытта ҡыҙғанысҡа ҡаршы улар менән ситуация насарыраҡ. Тап ошо һорауға яуап ҡайтарыр өсөн бөгөн Милли музейҙа халыҡ ижады үҙәген үткәргән семинар бара. Ул да булһа балалар кейеме тураһында. Шул арҡалы бөгөн беҙҙең экскурсиялар үтә. Кемдәр милли кейемдә килә, йә милли биҙәүес тағып килә, йылдағыса булған шундай сараға инеүлә бушлай. Яғни нисек булған милли кейем, нисек бар шулай күрә алабыҙ музейҙарҙа, тимәк, шулай бит? Музейҙарҙа ысынлап та нисек булған шулай һаҡлана. Бөгөн бит инде беҙ сәхнәлә нисек бар күрмәйбеҙ. Сөнки анда стилләштерелгән һәм бик та ныҡ зауҡлы, бик күҙең ныҡ сағыу, зауҡлы һәм сағыу. Ни өсөн тигәндә, дизайнерҙарҙың да һәр рәссам һымаҡ үҙенең ҡарашы бар бит инде һәр кейемгә, һәр милләт кейеменә һәм нисек әйтәйем, аның тегелешен үҙгәртәләр, уның бесеү яғында үҙгәртәләр бит инде. Шуға күрә формаһы ла үҙгәрә, төҫтәре лә үҙгәрә. Ҡайһы саҡта башҡорт милли кейеме хатта суғыштыҡына оҡшап китергә мөмкин. Шундай хаталар да күргәнебеҙ бар. Йә марайҙың һары, йәшел таҫмаларын ҡулланһалар күберәк, асығыраҡ төҫтәрҙе, беҙ аларҙы мариса тип уйлай башлайбыҙ. Ҡараһаң, бейеү башҡортса бит инде. Шундай хаталар эсендә өҫтөндә эштәр ҙә күп алып барыла. Аллаға шөкөр, әлеге көндә белгестәрбеҙ яйлап үҫешә, ҡыҙыҡһыналар. Ул да булһа, балалар кейемен бөгөн өйрәнеүселәр әҙерәк дип әйтмәксемен. Сөнки был ошо һораулар барыһы ла беҙҙең былтырҙан алып беренсе халыҡара милли кейем тегеү оҫталары конкурсы тамға башланды бит инде. Шуның эсендә был һорауҙарға яуап табырға була, сөнки анда оҫталарыбыҙ бик күп, шулай уҡ ательелар да ҡатнаша. Уларҙың да рәссамдары үҙҙәренең эштәрен, эскиздарын күрһәтәләр. Һәм беҙ күреүебеҙсә, ысынлап та беҙҙең стилләштерелгән кейемдәр бик күп, бик ялтыр, сағыуҙар етәрлек дип әйтмәксемен. Әммә ошо тамғаға килгән оҫта бикәләр һәм дизайнерҙар, алар үҙҙәренең хаталарын күрәләр, сөнки жюри ағзалары бик көслө. Ниндәй төҫтәр хас соң беҙҙең башҡорт милли кейемдә? Ялтыр, сағыу, һары, йәшел булмаһа, ниндәй төҫтәр хас? Алар саҡ ҡына көрәнерәк, тәрәнерәк төҫтәренә. Беҙ әйтәбеҙ инде, ҡыҙыл түгел, бордовый тип әйтәбеҙ. Ҡуйы ҡыҙыл. Улар ҡуйы ҡыҙылдан да артыҡ, алар ерлеккә яҡыныраҡ, нисек әйтәләр әле, өләсәйемгә лә әйтә торған, ер төҫөндә ти торған. Ҡыҙыл тиһәң, ер төҫөндәге ҡыҙыл ти торған. Нисәп торлайҙыр, сөнки бәлки элек туҡымаларҙы, йә ептәрҙе, алар бит инде тәбиғи буяуҙар менән буяғандар. Шул уҡ балсыҡ һыуына ла һалып буяғандар бит. Шулай уҡ төрлө ағастарҙың ҡайырынан да, тамырынан да, сәскәһенә тиклем дә, уның япрағына тиклем дә алып, бешереп, шул ептәрҙе буяп, бит инде тәбиғи буяуҙарға буяғас, бәлки шуға ер төҫөндә тигәндер. Тимәк, ошондай төҫтәр өҫтөнлөк итә. Моделдарына, фасондарына килгәндә, беҙ әлбиттә башҡорт кейеме тиһәк, ҡатын-ҡыҙҙарҙың оҙон итәкле күлдәк, оҙон еләндәр, ир-егеттәрҙең иһә ҡамсат бүрек, башҡаны күҙ алдына килтерә алмайбыҙ. Бына был ҡалыптарҙан хәҙер нисек азат була башланыҡмы? Киңәйәбеҙме беҙҙең ҡараштарыбыҙ?
Халыктың карашы киңәя, Аллага шөкер, сыныптан әйтеп үттем бит инде, конкурсларга, шундай флешмобтарга карайдар, бер-береннән өйрәнәләр, ул общий чаттар, республика килә, якын тирәләге региондар, алар бөтәле кушылышып бер чатта утыралар бит инде, берничә чатта ла беләм, иңгәнем бар, караганым, тыңлаганым бар, аларның нимә һөйләгәннәрен аудиола ибәрләр. Шул хәтлем ихтәр итеп яраталар, шул инде милли киемнәрен тергеҙеү моментын. Аларга оҡшай, эҙләнеүҙәре оҡшай. Улар фотоархивтарҙы, музейҙарҙы, мәктәп музейҙарын өйрәнәләр. Шул хәтлем иҫкитерлек эш алып баралар. Шундай дәррәү тотонғандар. Әммә беҙҙең бына нисек әйтәйем, светский жизнь бар бит инде һәм халыҡсан тормош бар. Шул мындағы Өфө ҡалаһы, йә ҙурыраҡ ҡалалар тирәһендә әҙерәк кешеләр һаман әле ылығып бөтә алмай. Халыҡсан көрәнерәк төҫтәр, халыҡсаныраҡ нисек әйтәйем, стиль, уларҙы нисектер ҡурҡыта, ябайлаштыра тип уйлай. Халыҡтарҙан азат түгелбеҙ әле, тимәк. Түгелбеҙ әле, әҙерәк эш алып барыла, әммә ләкин беҙҙең өмөт бар әле. Сөнки бына һеҙҙең күлдәкте алып ҡарағанда, шул хәтлем матур, ысынлап та бит көрән шундай матур ғына күк төҫтә һәм шундай зәңгәр генә матур, ныҡ нәзәкәтле һәм ныҡ матур күренә. Үҙенә күрә стильно, вкусно тиҙәр, дизайнерҙар ҡарап, ихтәре китеп ҡарап ултыраларҙыр тип уйлайым, сөнки беҙ мындайыраҡ күлдәктә, һары күлдәкте лә ҡайҙалыр күргәнем бар, саҡ ҡына биҙәк һалғандар ҙа шул хәтле мына көндәлеккә кейеп сығыу, мына ошонда ла килеп ултыра. Ул туйға кейеп барһағыҙ ҙа бит инде, ҡалай матур күренеш. Рәхмәт, ҙур итеп. Бына һеҙҙең биҙәүескә килгәндә, был шулай уҡ милли башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының биҙәүестәренең береһе. Был минең бренд тип әйтергә була, сөнки был минең ғаиләмдә һаҡланып алып килгән. Ғаилә ҡомартҡыһы, тимәк. Ғаилә ҡомартҡыһы һәм ул ҡомартҡының йөҙө киткән ине һәм шуға оҡшатып минең ҡартатайымдың әсәһенең биҙәүесе тип әйтәйем, сибаяғынан. Нисек атала ул? Ул алмиҙеү тип атала. Алмиҙеү тип, аны көмөш иҙеү тип, беҙҙә инде ғаиләбеҙҙә ул көмөш иҙеү. Бына аталыуына ҡарағанда, беҙ инде хәҙер ҡатын-ҡыҙҙың биҙәүестәре түшелдерек тип кенә аталмай, селтәр, һаҡал, инде лә уны индерә башланыҡ үҙебеҙҙең көндәлек тормошобоҙға ла был атамаларҙы ла. Һәм бына көндәлек тормошта ошо милли биҙәктәрҙе ҡулланғанда, һеҙ әйттегеҙ, сағыу төҫтәрҙе күп ҡулланыу. Тағы ниндәй хаталар ебәрәбеҙ? Хаталар шул баяғы нисек әйтәйем икән, ситтән ҡараһаң, ғөмүмән башҡортлоғоң юғала бит, ДНК, шул ялтыр-мылтырҙы күп өҫтәһәң, аның самаһы кәрәк. Ысынлап та мына күп итеп, мына хәҙер минеке сағыуыраҡ була, минеке матурыраҡ була тип, әлләмәр өҫтәп ташлайҙар. Ой, хәҙер мин кешене хәҙер аптыратам да, ошонда биҙәкте ҡуйһам, һәр итектәге биҙәкте төшкәлеп ҡуйһам, бөтәле аптыраясаҡ. Аптыраясаҡ, әммә ләкин аны берәү генәйсәк. Сөнки ул үҙенә күрә барыбер беҙҙең борондан һәр биҙәк үҙ урынын алып тора, һәм уның фәлсәфәүи һәм шул уҡ ваҡытта күҙ тейеүҙән, алама һүҙҙәрҙән, шул уҡ эҙеңә көлһип ҡалған саҡта ла артыңдан ҡалмаһын, шундай һиңә эләкмәһен тигән насар һүҙҙәр, насар юлдарҙан йөрөмәҫ өсөн һәр биҙәктең үҙ урыны бар. Һәм булар тураһында беҙ белергә тейешбеҙ. Белергә теләйбеҙ ҙә. Уның өсөн беҙ өләсәйҙәрҙә үҫергә тейешбеҙ. Әгәр ҙә өләсәйҙәрҙә булмаһа, әгәр ҙә китаптарға барып етмәйбеҙ икән, бының өсөн милли музей һәм бына этнографтар тарафынан ниндәйҙер түңәрәк өҫтәлдәр, оҫталыҡ дәрестәре буламы? Беҙҙең бит инде республикабыҙҙа киң таралған селтәр студияһы бар. Апайҙар бик тә аны шундай ырым, юрауҙарҙы, йолаларҙы беләләр. Инде фәнгә килгәндә, ысынлап та түңәрәк өҫтәлдәр бөгөнгө көндә күбәйә, форумдарға әйләнә, семинарҙарға әйләнә, конференциялар ҙурайып килә бит инде, күбәйеп килә беҙҙең тап шул милли кейемдәр буйынса, башҡорт улар хәҙер онлайн форматта ла үтә. Зумдан да үткәрәләр, ысынлап та беҙҙең күрше региондарҙа йәш төрлө нөктәһенән ҡушылып тыңларға мөмкин, үҙең өсөн күп файҙалы мәғлүмәт алырға мөмкин. Тамға ваҡытында ла шулай итеп беҙҙең жюрилар Польшала ла булды, Германияла, шуға күрә интернет селтәре булыуға ҙур рәхмәтлебеҙ, әммә ләкин интернетҡа ғына ҡарап милли кейемдәр тегеү түгел, ысынлап та килергә кәрәк. Хатта күргәҙмәләргә. Шулай бит, әлеге ваҡытта Тамға конкурсының күргәҙмәләре республика буйлап сәйәхәт итә, ҡайҙарҙа күрергә мөмкин. Бөгөн, иртәгә 2 көн Сибайҙа Инвест Һабантуй бара бит инде. Тамға конкурсының иң шәп эштәре шул Һабантуйға юлланды. Анда инде матур бөгөн биҙәр тип уйлайбыҙ шул сараны. Һәм быйыл Тамға конкурсы тағы ла булырға тора. Нисегерәк үтер, ниндәй форматта? 1 октябрҙан 20-һенә тиклем беҙ анкеталар тултырыуҙы көтәбеҙ инде. Ҡатнашыусылар беҙгә анкеталар ебәрһәләр, фотолар ебәрһәләр.
20-нән 30-на тиклем октябрьдән без аларны көтеп калабыз инде милли музейда. Алар 10 көн буена без аларны караячакбыз. Инде бу юлы былтыр без интернет аша гына карап хайлау алып барган хайлау туры, быел инде хайлау туры күзгә үзе карашып, камшап карап, тотып карап, милли киемнәр быел ныграк башкортса айтып тотып карап шулай. Карамай шамай. Һәм тамашачылардан уны күрү мөмкинлеге бармы? Аларга инде Тавыш бирү бәлки үзләренә охшаган. Тавыш бирү дигән темага бар ул. Әмма ләкин аны әле уйлайбыз, бәлки контактта тавыш бирү халык остаһы дигән номинация булыр дип. Тагын нинди номинациялар бар? Номинацияларында борынгы милли киемде тергеде ул реконструкция дип атала бит инде. Хас шулук тукыманан, шулук тәңкәләрдән хәзер антиквар магазиннар күбәйде. Күп кенә совет заманындагы товарлар ятып калган бит интернет селтәре аша шулай ук һатып алырга була. Шуннан һатып алынган, нисектер менә реконструкцияга нык төпле караш менән эшләгән осталар, алар реконструкция номинациясына инә. Шуннан була бит менә стилизация, стильләштерү, авторский костюм дип атала. Уларла инде менә дизайнерлар үзләренең көндәлек киемгә караштарын күрһәтә алалар. Сыныпта былтырда бик күп яшь талантлар бар икәнен күреп калдык. Дизайнерлар киләсәккә уларны әдрәк ныгытһак, үстерһәк, аларны әдрәк ярдәм итеп бирһәк, сыныпта алар киләсәктә шундый матур көндәлек киемнәрне деловой стиль, casual дип атала бит инде. Шуңа матур нидә бар инде өлгеләр. Катнашырга теләп белдерүчеләр күп димәк. Катнашырга теләүчеләр быел 2 артты, чөнки милли бидәүс эшләү номинациясында ла безнең осталар күбәйде. Осталар дип инде алар кемдер литиум менән, кемдер филиграннан булыша бит инде. Анысы бер-берсеннән аерылып тора. Быел бездә жюрила милли бидәктәрде, бидәүстәрде һәм шул сулпылар, шул алкалар, беләзекләр эшләгән останы сакырдык. Ул бездә жюрила буласак, быел алыш каты була инде. Димәк, жюрила абруйлы һәм катнашучыларның да география киңрәк, теләүчеләрдә катнашучылар күбрәк димәк быел. Шулай, быел менә бүген бит инде тап милли музейда балалар милли киемен өйрәнүчеләр өчен һәм яшь әсәләр өчен дә семинар бара. Һәм шул номинациялар быел күбрәк киемдәр булһын дип. Әле вакыт бар, 20 октябрьгә тиклем бәлки өлгереп калырлар, бернисә коллекция эшләп, эшләһендәр инде дигән өндәү менән әйткем килә. Ни өчен дигәндә, былтыр безнең 1-2 кенә кеше катнаша алды. Ничек әйтәм, шәп ысын барлыкка борынгы милли киемнәрнең өлгеһенә охшаган итеп эшләгән конкурска 7 караш менән килгән конкурсанттар әз булды. Балай менә сәхнә киемен генә ебәрделәр дә конкурска, шуннан бетте тибеләр. Алай ярамай. Ул беренчедән мөнәсәбәт бит инде. Безнең конкурска карата шуга 7 караш. Икенчедән үзең әле, шулай бит, үзеңнең осталыгыңа ла мөнәсәбәт дип әйтергә мөмкин. Әңгәмәгә өчен зур рәхмәт. Шулай итеп осталарны тамга халыкара милли кием тегүчеләр конкурсында көтеп калабыз. Безнең студияла Республика милли музее гыйльми хезмәткәре, этнограф һәм дизайнер Сәлимә Усманова булды. Милли киемдәр үзләренең саглыгын югалтмаһын. Һау булыгыз.